Guten Abend, liebe Freunde, Wismar Klasse. Malam ini kita akan melanjutkan pertemuan kita yang ketiga ya. Jadi pertemuan kemarin adalah kita terakhir membahas mengenai Timo's Blog Founder Arm. Untuk teman-teman yang belum melihat atau yang tidak hadir di pertemuan di hari Rabu tanggal 2 Juli, teman-teman bisa lihat di rekaman di channel Telegram. Ya, good ya. So, weiter Ranger im National Park Schwarzwald ya. Jadi, penyelamat di National Park hutan hutan hitam atau Schwarzwald ya. Ini ya, sering disebut juga Schwarzwald ya. 14a di sini, wo liegt der Schwarzwald und was wissen Sie über diese Region? Erzählen Sie im Kurs ya. Nah, di sini kita bisa lihat ada jam kukuk di sini und diese Mädchen oder dies Mädchen und auch hier Kuchen ya ada oder die Torte ya kue tart ya seperti itu ya. Wir können sagen auch Black Forest ya oder das ist auch gleich wie Schwarzwald ya atau hutan hitam ya. Jadi kita bisa menghubungkan bahwasanya Schwarzwald itu kurang lebih seperti kue ini, yakni dia berbentuk sangat gelap seperti itu ya hutannya, sehingga dia dimanifestasikan dalam bentuk kue seperti yang kita ketahui biasanya sebagai kue ulang tahun atau juga kue ucapan-ucapan dalam rangka memperingati keberhasilan dan sebagainya. Lalu kemudian di sini kita lihat adanya jam kukuk ya. Jam kukuk ini adalah das ist die typische Uhr ya. Ya, jadi ini adalah kukuk kukuk uren ya. Jadi adalah sebuah jam kukuk ya. Und der Schwarzwald ist die Heimat der weltberühmten Kuckucksuhren ya. Jadi Schwarzwald itu adalah tempat di mana jam kukuk itu berasal ya, seperti itu. Good ya. Weiter here ada eh, seorang wanita di sini ya. Mengapa demikian? Karena ada tradisional eh, yang ada di Schwarzwald itu ya, yang dikenakan bajunya seperti yang dikenakan oleh perempuan ini ya, seperti itu. Dan ini adalah pakaian yang sering dinamakan Bolenhood ya, atau kostum tradisional dengan kancing wool yang menjadi ciri khas yang merupakan simbol hutan hitam. Kostum tradisional hutan hitam beraneka ragam sebenarnya, tetapi ini salah satunya ya yang sering digunakan oleh orang-orang yang berada di sana ya. Good ya. Lalu kemudian tadi kuenya ya. Nah, kita akan melihat film atau video mengenai The Ranger ya, di sini mengenai penyelamat. Was macht Florian Hoffmann beruflich? Apa yang dilakukan pekerjaan si Florian Hoffmann ini? Wo arbeitet er und warum macht er das gerne? Di mana dia bekerja dan mengapa dia senang melakukannya. Kita akan melihat video berikut ini. Mein Name ist Florian Hofmann. Ich bin seit 2 Jahren hauptamtlicher Ranger hier. Ya, dia adalah Florian Hoffman dan dia telah menjadi penjaga hutan penuh waktu di Taman Nasional Black Forest selama 2 tahun. Jadi dia penuh waktu bekerja di Taman Nasional Black Forest. Im Nationalpark Schwarzwald.
Ich war schon immer gerne draußen in der Natur unterwegs und Dan dia senang melakukan kegiatan di luar atau di outdoor dan juga belajar banyak dari outdoor tersebut. bei dem Beruf des Rangers kann man viel draußen sein, an der frischen Luft und Di udara terbuka, man befasst sich mit Pflanzen und Tieren, die hier vorkommen. ya, dan juga dia berurusan dengan tanaman-tanaman dan juga hewan-hewan. Und das hat mich schon immer interessiert, die Interaktion, der Austausch zwischen Ya, dia juga suka atau tertarik pada interaksi mengenai tumbuhan dan hewan den Pflanzen und den Tieren und auch wie wir Menschen da dan bagaimana manusia berperan di dalamnya. reinpassen. Viele fragen mich, was ist denn überhaupt deine Tätigkeit hier? Was machst du? Ya, banyak orang yang bertanya mengenai apa sih sebenarnya pekerjaan yang engkau lakukan di sini. Ich gehe hier viel auf Gebietskontrolle, mache hier Führungen und ab und zu Ya, dia melakukan banyak inspeksi area di sini dan memberikan tur dari waktu ke waktu dan juga membantu sebuah penelitian. helfe ich auch in der Forschung aus. Ein Ranger sollte ein Vermittler zwischen Natur Ya, seorang penjaga hutan maksudnya harus menjadi mediator antara alam dan manusia. und Menschen darstellen. Das heißt, er versucht den Besuchern beizubringen, warum wir Ya, itu artinya bahwa dia mencoba untuk mengajari pengunjung dan juga memberi edukasi mengapa mereka melindungi kawasan tersebut. dieses Gebiet hier schützen und er achtet aber auch darauf, dass die Besucher Dan juga memastikan bahwa pengunjung mematuhi peraturan. die Regeln einhalten. Also man sollte auf den Wegen bleiben, man sollte mit dem Fahrrad. Artinya misalnya bahwa para pengunjung itu harus berada di jalur yang sesuai, harus berada di jalur sepeda bila mereka naik sepeda. Fahrrad auf dem Weg fahren, wo das Fahrrad hingehört. Man sollte kein Feuer machen. Ya, orang tidak boleh membuat api atau juga bermalam di sana. Di hutan itu oder ya. übernachten. Und wir Ranger kontrollieren das Gebiet und schauen. Ya, dan ranger itu juga mengontrol, memantau wilayah tersebut dan memeriksa apakah orang-orang mematuhi aturan. Und ob die Leute sich auch an die Regeln halten. Zum Gebiet gehört natürlich dazu, dass wir auch Schilder haben, die den Leuten. Dan juga mereka juga bekerja menunjukkan kepada orang apa yang seharusnya atau yang tidak seharusnya bisa dilakukan oleh Zeigen, was sie machen orang, sollen ya. oder nicht. Und dementsprechend müssen wir auch mal einfach. Dan juga kadang-kadang mereka juga menaruh sebuah pos atau memasang tanda-tanda di tanah, ya. In den Boden schlagen, Schilder anschrauben oder mit der Säge ein bisschen. Atau juga membuat jalan setapak dengan gergaji dan memastikannya tetap terbuka dan tidak berbahaya. Am Weg arbeiten, dass der auch offen bleibt oder nicht gefährlich ist. Das Ziel. Ya, tujuan dari Taman Nasional adalah membiarkan alam tetap Ziel eines Nationalparks ist es ja, die Natur einfach in Ruhe zu lassen.
Das nennt sich Prozessschutz. Ini adalah juga disebut perlindungan dan kita tidak boleh melakukan apapun, namun alam membentuk dirinya sendiri. Macht nichts, sondern die Natur gestaltet sich selber und der Prozess dahin wird Dan prosesnya itu juga harus diamati. einfach beobachtet. Ja, hier sehen wir auch schon ganz viel, was passiert auf dem Ya, di sini kita dapat melihat banyak hal yang terjadi pada sebuah kayu yang sudah mati di sini. toten Holz. Ein alter Baumstamm, der hier langsam verwittert. Ya, batang pohon tua yang perlahan-lahan mengalami pelapukan. Und wir sehen, es gibt viele Moose. Kita lihat banyak lumut, ada banyak kecoklatan, kemerah-merahan juga. Es gibt Sauerklee. Es gibt einen kleinen Baum, das wird mal eine Tanne, die hier drauf Ada pohon yang kecil yang akan menjadi pohon cemara tumbuh di sini. wächst. Wir haben hier drüben Blaubeere, die Kita punya blueberry di sini dan juga mungkin orang lain mengenalnya. Buahnya berwarna biru, tebal, dan juga rasanya lezat. kennt man vielleicht. Die hat so dicke, leckere blaue Beeren. Und selbst hier schon einen richtigen kleinen Baum. Di sini pun ada pohon kecil yang nyata, yakni pohon rowan. Das ist die Vogelbeere, die hier wächst. Wie wird man überhaupt Ranger? Bagaimana caranya menjadi seorang penjaga hutan atau ranger? Frage. Ich habe im grünen Bereich studiert. Ya, itu adalah pertanyaan yang bagus. Saya telah kuliah di sekitar mengenai penghijauan. Also mein Fach nennt sich Mata kuliahnya disebut geoekologi, Geoökologie, eine Mischung aus Biologie sebuah campuran biologi dan geografi. und Geografie. Und dann bewirbt man sich auf die Stelle im Nationalpark. Dan kemudian dia melamar posisi di Taman Nasional, dan bila Anda beruntung maka orang itu akan diterima menjadi ranger di Taman Nasional. Und wenn man Glück hat, wird man genommen. Im Nationalpark ist es wichtig, die Entwicklung Di Taman Nasional ini penting untuk memantau perkembangan. zu verfolgen. Dafür ist es wichtig, den Ausgangspunkt zu wissen. Untuk itu penting untuk mengetahui titik awalnya. Also welche Tiere sind hier überhaupt? Dari mana hewan itu berasal, dan itulah sebabnya kita menggunakan kamera jebakan. Deswegen nehmen wir Fotofallen und schauen einfach im Gebiet nach, welche Tiere kommen denn aktuell bei uns Dari mana atau hewan mana saja yang saat ini mendatangi kita dan bagaimana perubahannya. vor und wie verändert sich das? Also werden es mehr, werden es weniger? Apakah jumlahnya bertambah, apakah jumlahnya berkurang, apakah ada spesies baru yang bermunculan. Kommen neue Arten dazu und das kann man mit Fotofallen sehr gut kontrollieren. Dan itu dapat dikontrol dengan sangat baik dengan kamera jebakan. Also die auffälligsten Tiere sind ja meistens die Nah, hewan-hewan yang paling mencolok biasanya adalah hewan-hewan yang besar. großen. Bei uns kommt das Rotwild vor. Yang ada di sini kita lihat adalah rusa merah, yaitu rusa yang bertanduk besar. Also die Hirsche mit großen Geweihen, die haben aktuell hier Yang saat ini mereka hampir tidak memiliki musuh alami di hutan ini. fast keine natürlichen Feinde. Der einzige natürliche Feind wäre der Wolf. Satu-satunya musuh alaminya adalah serigala, dan hanya ada satu serigala yang berkeliaran. Und davon springt hier aber auch nur einer rum. Das heißt, den sieht man ab und zu auf der Fotofalle. Itu berarti bahwa Anda melihatnya dari waktu ke waktu di bilik foto, tetapi itu merupakan tamu yang langka.
ist aber ein seltener Gast. Lieblingsorte habe ich tatsächlich viele im Nationalpark. Ya, bagian-bagian Lieblingsorte, bagian yang sangat saya sukai, sebenarnya kapanpun saya merasa damai dan tenang. Saya dapat mengamati alam. Eigentlich immer, wenn ich ein bisschen Ruhe habe, die Natur beobachten kann. Und hier in meinem Gebiet gibt es einen See und wenn ich da sitze Dan di daerah saya ada sebuah danau, dan juga ketika saya duduk di sana, suasananya bisa tenang. und es ist ruhig, das Wasser plätschert ein bisschen. Di sekitar situ, airnya beriak sedikit, dan mungkin saya bisa melihat satu atau dua capung. Ich kann vielleicht die ein oder andere Libelle sehen, ein Frosch oder auch eine Forelle Seekor katak atau ikan trout di dalam air. im Wasser. Dann habe ich da immer Maka saya selalu bersenang-senang dan merasa sangat nyaman. eine sehr gute Zeit und fühle mich sehr wohl. Ich denke, es gibt nicht so viele Orte, Saya pikir tidak terdapat banyak tempat yang sangat bisa dibiarkan tanpa gangguan, die ungestört sein dürfen. Wir Menschen nehmen immer mehr Raum kita manusia sering mengambil lebih banyak ruang dan menyenangkan untuk memiliki perubahan. ein und da ist es schön, eine Abwechslung zu haben und auch ein Stück Natur Juga membiarkan sepotong alam sebagaimana mestinya tanpa manusia. so zu lassen, wie es sein sollte, ohne Menschen. Ja, gut, ja, so, das ist The Ranger, ya, über Florian Hoffmann. Itu tentang Florian Hoffmann, yakni dia sebagai pelindung atau penjaga hutan Schwarzwald atau The Ranger, ya. Ya, kita lihat di sini, was mah Florian, apa yang dilakukan Florian? Tadi kita sudah lihat di scene 1 tadi, ya, mengenai pekerjaannya. So, er ist Hauptamtlicher Ranger, ya. Dia adalah seorang pelindung penuh waktu, ya, atau dia bekerja sepenuh waktu sebagai pelindung eh, hutan. Im Schwarzwald, ya. Lalu wo arbeitet er und warum macht er das gerne? Er macht das gerne, weil er gerne draußen, tadi dia sempat bilang, ya, dia senang tinggal di luar atau outdoor, berada di outdoor, in der Natur, di outdoor, di alam, ya. Ist und sich für die Interaktion von Pflanzen und Tieren und auch Menschen interessiert, ya. Jadi dia senang berada di luar, di alam, dan dia juga di alam, dan dia juga senang melakukan interaksi dengan tumbuh-tumbuhan dan hewan dan juga manusia. Gut, ja, das ist über Florian Hoffmann beruflich. Und jetzt sehen Sie die Szene noch einmal. Wir haben schon das gesehen.
Welche Aufgaben hat Florian Hoffmann? Ordnen Sie zu? Ya, yang pertama di sini adalah er muss regelmäßig. Dia harus secara terus-menerus. Kira-kira yang mana di sini? Ya, good ya. Dia harus terus-menerus das Gebiet kontrollieren. Dia harus mengontrol areal tersebut terus-menerus ya. Und zwei, für Touristen muss er oft, untuk turis-turis dia harus sering, ya, Führungen im Park machen. Harus bisa memberikan panduan di dalam taman ya kepada para turis. Drei, manchmal kann er, kadang-kadang bisa, dia bisa juga in der Forschung mithelfen ya, menolong dalam penelitian. Vier, er erklärt dan Besuchern, dia menjelaskan kepada para pengunjung, ya, warum alle das Gebiet schützen sollen, mengapa di areal tersebut harus dilindungi supaya orang-orang teredukasi ya. Er achtet auf dass alle Regeln im Park einhalten. Jadi dia memastikan bahwa semua rambu-rambu itu ada di sana atau bisa dilakukan ya. Good ya. Weiter C, welche Regeln gelten im Park? Mana yang peraturan yang berlaku di park di sini? Ya, nomor A ini was ist das? A di sini es gibt Fahrrad ya, aber nein ya, here ya. So, Radfahrrad verboten ya. A, man darf nicht mit dem Fahrrad fahren ya. Oder di sini tadi ada yang naik sepeda juga. Oder nur auf bestimmten Wegen ya. Jadi hanya di tempat-tempat tertentu ya, seperti itu. Ini saya beri warnanya dengan warna ungu saja ya. Ya, itu yang A. Un B here, pas is B, Feuer ya. Di sini nggak boleh ya, nggak boleh ada eh, bara api seperti itu ya. Oder kein Feuer machen ya. Man darf, man darf nicht, oder man darf kein Feuer machen. Orang nggak bisa membuat api atau menyalakan api unggun ya, seperti itu. Good ya. Lalu C, ya, das ist Zelten ya, untuk berkemah begitu ya. Nggak boleh di situ ya, karena tadi wir können sehen ya, es gibt auch andere Tiere, die wir noch nicht kennen, yang kita belum kenal ya. Ada beberapa hewan-hewan yang tidak kita kenal ya tadi ya, seperti itu ya. Hier, C, man darf nicht zelten oder lagern oder übernachten. Orang tidak boleh di sini bermalam ya, übernachten. Good ya. Tadi kita lihat di sini A, B, und Z. Wir benutzen darf, darf und darf ya. Jadi darf itu adalah menyangkut mengenai kebolehan atau ketidakbolehan melakukan sesuatu karena ada aturannya. Aturan mengatakan tidak boleh atau aturan mengatakan boleh, itu kita menggunakan dürfen ya. Untuk konjugasinya, man itu adalah darf ya, dari dürfen tadi ya. Good ya. Weiter di sini kita lihat ya. Der Nationalpark. Sehen Sie Szene 2. Was ist ein Nationalpark? Welche Erklärung ist richtig? Ya. Ini tadi, ini sudah ya. Kita tadi scenenya sebenarnya sudah sampai selesai. Ya, kita lihat di sini Erklärung atau penjelasan manakah yang benar? Yang A, in einem
Nationalpark lässt man die Natur ganz in Ruhe. Man repariert unsicher Wege oder stellt Schilder auf, sonst beobachtet man nur. Di Taman Nasional, alam dibiarkan bebas atau tidak diutak-atik in Ruhe. Orang bisa memperbaiki dan mengamankan jalan setapak atau memasang rambu-rambu. Jika tidak, hanya bisa mengamati ya. Jadi ada beberapa tempat yang harus dipasang rambu-rambu ataupun misalnya bila tidak bisa dipasang rambu-rambu, maka di situ hanya bisa mengamati. Lalu yang B di sini, in einem Nationalpark hilft man der Natur. Man unterstützt seltene Pflanzen und räumt zum Beispiel kranke oder tote Bäume weg. Di Taman Nasional Park, orang membantu alam, menolong alam. Orang memberikan bantuan untuk hewan-hewan tanaman langka, langka selten, selten jarang, maka seltene Pflanzen, dan menyingkirkan pohon yang sakit. Udah tote Bäume weg ya. Nah, yang mana kira-kira teman-teman? Ya, good ya. Berarti yang pertama, yakni kita membiarkan alam itu membentuk dirinya sendiri, ya, in Ruhe, dan juga memperbaiki jalan setapaknya, atau juga kalaupun tidak, kita hanya mengamati saja ya. Jadi, das ist A ya, der Nationalpark ya. Welche Erklärung ist richtig? Good ya, Widas ya. Weiter, kita lihat selanjutnya adalah Leben im Park, tinggal atau hidup di taman, maksudnya Taman Nasional Park tadi ya. Arbeiten Sie zu zweit, sehen Sie seine drei, machen Sie Notizen zu den Fragen. Kita akan menjawab pertanyaan di sini. Vergleichen und ergänzen Sie dann Ihre Notizen ya. Wie war man Ranger? Bagaimana orang menjadi ranger? Ya, tadi telah disebutkan oleh Florian Florian siapa tadi namanya ya? Hoffman ya, Florian Hoffman tentang dirinya sendiri sebagai seorang ranger. Apa yang dia lakukan tadi? Ya, genau ya. Atau bagaimana dia menjadi ranger ya? Yakni Florian hat geokologi studiert ya. Jadi dia telah mempelajari geokologi tadi. Geokologi studiert. Lalu Unzi dan beim National Park beworben. Lalu kemudian dia melamar ke National Park ya. Good ya, das ist Nummer 1. Joy, warum hängt der Ranger eine Kamera an den Baum? Mengapa seorang ranger itu menggantungkan kamera di sebuah pohon ya? Mit der Kamera tadi ya werden ihre fotografiert ya, akan difoto ya binatang-binatang tersebut ya, festzustellen, untuk memastikan, ob es mehr oder weniger werden, apakah menjadi lebih banyak atau menjadi sedikit, und ob, dan juga apakah neuen Arten, Entschuldigung, neue ya, neue Arten dazu kommen. Apakah juga ada yang jenis atau spesies baru yang terjadi ya, seperti itu. Good ya.
Und weiter nomor 3, was sind sein Lieblingsorte? Apa tempat yang menjadi favoritnya Florian? Ya, sebenarnya tadi dia bilang viele Orte, ya, wo Ruhe hat und die Natur beobachten kan, ya. Di mana saja yang tenang dan juga di mana dia bisa menyaksikan alam. Zum Beispiel am See, ya, di tepi danau, ya, contohnya, ya. Good, ja, wie das, ja. Das sind alles über Florian Hoffmann als Ranger, ja. Und das ist über Ranger im Nationalpark Schwarzwald, ja. Good, ya. Wie das so weiter, ya. Ini Wiederholung, teman-teman nanti bisa baca kembali. Über Vorlieben und Abneigungen sprechen. Lalu kemudian ein Gespräch über die Reiseplanung führen, ya. Ini kemarin ketika kita datang ke Reisebüro, kita bisa Entschuldigung. Membuat percakapan seperti ini, ya, yakni misalnya pertama-tama ich möchte eine Reise nach Berlin, nach Hamburg buchen, ya. Wie lange möchten Sie dann fahren? Ya, misalnya dia bilang 3 Tagen, lalu wie wäre es mit das Hotel oder was können Sie mir empfehlen, ya, und so weiter, ya. Nanti tinggal dibaca lagi. Lalu kemudian di sini infinitive mit zu, ya. Infinitive mit zu itu kita taruh di dalam sebuah kalimat. Wir benutzen infinitive mit zu im Satz, wo es zwei Verben gibt, di mana dia ada dua kata kerja, ya. Contohnya nach bestimmten Verben, ya. Ich habe vergessen, die anzurufen. Jadi kita menaruhnya itu di dalam kalimat yang sudah pasti, ya. Planen, vergessen, ya, itu benar-benar verb gitu, ya, maksudnya, ya. Lalu juga bisa setelah adjektif lalu ditambahkan sein oder finden. Anstrengend, good, ya, misalnya es ist langweilig den ganzen Tag am Strand zu sein. Itu membosankan sepanjang hari di pinggir pantai berada, ya, zu sein. Atau nachnomen plus haben oder machen, ya, keine Lust haben, keine Zeit haben, keinen Spaß machen. Zum Beispiel, ich habe keine Zeit, Reisebüro zu gehen. Saya nggak memiliki waktu untuk pergi ke Reisebüro. Nebensatz mit da oder weil, ya. Ini da oder weil itu das ist gleich, ya. Sama, ya. Itu merupakan alasan, ya. Misalnya da Rotenburg sehr bekannt ist, Melina kommen viele Touristen in die Stadt. Dikarenakan atau karena Rothenburg itu sangat terkenal, datang banyak turis ke kota. Melina gefällt Heringsdorf, weil die Strände schön sind, ya. Melina menyukai Heringsdorf karena pantai-pantainya itu indah. Nebensaat mit obwohl. Jadi ada obwohl, yakni konsekuensi, ya. Konsesif Satz, ya. Melina hatte schöne Tage in Heringsdorf, obwohl das Wetter schlecht war. Melina memiliki hari yang indah di Heringsdorf walaupun cuacanya sedang jelek. Walaupun toko-toko, obwohl die Geschäfte und Restaurants teuer sind, kommen viele Touristen nach Rothenburg. Walaupun toko-toko dan restorannya sangat mahal atau mahal, turis-turis tetap datang ke Rothenburg. Gut, ya, das sind alles über Kapitel 1, ya. Weiter kita lihat di sini, sehen wir, das ist ya praktis, ya. Das ist Kapitel 2, ya. Kita lihat di sini judulnya itu praktis. Jadi ini mengenai kepraktisan dalam kehidupan manusia, ya. Sepertinya seperti itu. Seperti biasa kita melihat builder, ya, banyak ada gambar, beberapa gambar, ya. Di sini Lastenfahrrad, jadi sepeda yang memuat ada untuk penumpang Lastenfahrrad, ya, di sini. Lalu kemudian wir können
mit lasten Fahrrad zusammen ya. Familie hier ya, fahren ya, mit lasten Fahrrad ya. Lalu kemudian di sini ada es gibt Stehsitztisch. Jadi meja untuk berdiri dan duduk ya. Wir können manchmal stehen und manchmal sitzen und arbeiten wir mm, mit dem Tisch ya dengan meja tersebut ya. Good ya. Weiter hier kita lihat di sini ya C ya. Funkkopfhörer ya. Funkkopfhörer di sini maksudnya adalah headphone headphone yang tidak pakai eh kabel ya seperti itu ya. Headphone near kabel ya. Und hier D Sprachassistent. Asisten yang bisa ngomong ya seperti itu yang bisa diajak ngomong, asisten suara. Lalu kemudian di sini yang E adalah Türöffner mit Fingerabdruck, pembuka pintu dengan sidik jari ya. Interessant nih diese fünf Bilder ya. Weiter hier di sini kita sudah lihat ya. Welcher slogan passt zu welchem Foto ya. Di sini ada Schlüssel vergessen, das Problem kenne ini. Lupa dengan kunci, problem itu saya nggak kenal. Pascu, ya, pascu build E ya. Wir benutzen Türöffner mit Fingerabdruck. Kita menggunakan sidik jari untuk membuka pintu. Transport ohne Motor praktis für alle. Transport tanpa motor. Tanpa ada mesinnya gitu ya. Praktis untuk semua orang. Das ist passt zu Bild A ya. Das ist Lastenfahrrad ya. Gut ya. Das ist A. Drei, alles hören und keinen stören. Semua mendengarkan dan tidak mengganggu. Ya, jadi bisa mendengarkan tapi tidak mengganggu orang lain ya. Das ist ya genau Funkkopfhörer ya. C ya. Gut ya. Weiter der Rückendank. Punggung akan berterima kasih. Ya, das ist passt zu B ya. Steh, sitz, tis. Manchmal arbeiten wir stehen, manchmal, wenn wir müde sind, sitzen wir ya. Aber noch am Tisch ya, masih tetap di meja ya, masih noch arbeiten ya. Good ya, das ist B ya. Good ya. Weiter. Nie wieder Tasten drücken. Meine Stimme ist genug ya. Tidak lagi perlu untuk memencet-mencet tombol ya. Hanya dengan suara ya. Jadi dengan suara buka pintu. Dengan suara misalnya apa? Eh, ya, dengan suara kita melakukan semuanya ya. Genug ya. Was is das? Pascu? Ya, Sprachassistent ya. Kita bisa melakukan semuanya mit Stimme ya. Nur mit Stimme ya. Tadi nomor berapa tadi ya? D ya, Vidas ya. D ya. Good ya, das sind alles ya. Schlüssel vergessen, das Problem kenne ich nicht. Ja, Transport ohne Motor, praktisch für alle, alles hören und keine stören. Der Rückendank, nie wieder Tasten drücken, meine Stimme ist genug ya. Gut ya. Weiter. Sie hier hören Sie die Radiosendung. Kita akan mendengarkan siaran radio. Was benutzen die Personen? Apa yang digunakan oleh orang-orang ini? Was kann man damit machen? Apa yang di benutzen, yang diperlukan, apa yang dilakukan oleh orang-orang tersebut? Warum finden die Personen das gut? Mengapa mereka berpendapat itu bagus? Wir hören das zusammen, ya. Bitte hören wir das. Ya, bitte.
Schön, dass Sie wieder bei unserer Sendung Sonntagsfrühstück dabei sind. Heute haben wir diese spannende Frage an Sie. Welche moderne Entwicklung oder welches Gerät macht Ihr Leben leichter? Wahrscheinlich haben Sie noch keinen Roboter zu Hause, aber vielleicht schon einen Sprachassistenten? Oder Sie sind ein großer Fan Ihrer Smartwatch? Rufen Sie uns an und erzählen Sie uns davon. Hier ist auch schon der erste Anrufer. Guten Morgen, Herr Wallner. Guten Morgen. Also, ich habe gerade eine neue Tür bekommen. Die kann man mit Fingerprint, also mit dem Fingerabdruck öffnen. Ich finde das super. Früher habe ich doch manchmal meinen Schlüssel vergessen. Und das ist jetzt kein Problem mehr. Das stimmt, der Schlüssel ist sozusagen immer dabei. Genau, immer dabei, aber ich muss nichts tragen. Das ist auch super, wenn ich joggen gehe. Ich habe keine Tasche dabei und keinen Schlüssel, der mich stört. Und wie ist es in der Arbeit? Gibt es da auch etwas Neues, einen tollen neuen Computer vielleicht? Naja, einen Laptop hat ja heute jeder. Das ist nichts Besonderes. Aber meine Firma hat vor einem Jahr für alle Mitarbeiter Steh-Sitz-Tische gekauft. Am Anfang habe ich gedacht, so ein Unsinn. Und jetzt? Jetzt möchte ich auf keinen Fall darauf verzichten. Ich stehe oft, wenn ich arbeite. Manchmal nur für eine Viertelstunde, aber ich bin abends nicht mehr so müde und habe auch keine Rückenschmerzen mehr. Vielen Dank, Herr Wallner. Da ist auch schon die nächste Anruferin. Hallo, mit wem spreche ich? Hallo, hier ist Carmen Esposito. Also, wir haben uns gerade zusammen mit Freunden ein Lastenfahrrad gekauft. Da ist keine moderne Technik dabei, aber für den Alltag ist das eine echte Hilfe. Erzählen Sie doch mal kurz, wann nutzen Sie denn das Fahrrad? Also zum Beispiel zum Einkaufen. Man hat wirklich viel Platz für den Einkauf und braucht das Auto nicht. Es ist natürlich viel billiger als ein Auto und für die Umwelt und die Gesundheit gut. Was will man mehr? Das klingt gut. Vielleicht probiere ich das auch mal aus. Gibt es noch etwas aus Ihrem Alltag, das Sie praktisch finden? Ja, das ist unser Sprachassistent. Ich weiß schon, manche mögen das nicht, aber ich finde ihn praktisch. Ich spreche einfach und das Ding macht, was ich will. Es spielt meine Musik, es kann mir was erzählen, man kann sich fast mit ihm unterhalten. Also mir macht das Spaß. Vielen Dank. Und wir nehmen noch einen Anrufer vor dem nächsten Lied dran. Guten Morgen. Was für ein modernes Gerät finden Sie toll? Also, ich bin ja eher ein Technik-Fan und finde meine neuen Kopfhörer super. Die sind mit Bluetooth und haben eine tolle Qualität. Musik hören macht da einfach noch mehr Spaß. Keine blöden Kabel mehr. Man kann auch super damit tanzen. Gestern war ich in einer Silent Disco. Das war echt witzig. Was ist denn eine Silent Disco? Das kenne ich gar nicht. Da hört man die Musik nicht über Lautsprecher, sondern alle haben Kopfhörer auf und jeder wählt die Musik selbst aus. Man tanzt also wie in der Disco mit allen zusammen, aber jeder hört seine eigene Musik. Danke, dass Sie angerufen haben. Jetzt hören wir ein bisschen Musik und danach geht es mit den nächsten Anrufern weiter. Ya, good ya. Itu tadi adalah was die Leute sagen ya über über praktis ya, apa-apa saja yang praktis ya, seperti itu ya. Good ya. Ya, good. Ya, good ya. So ya, kita lihat di sini ya tadi mengenai yang wir haben schon das gehört ya. Tadi ada beberapa orang ya. Pertama dia mengatakan schön, dass Sie wieder bei unserer Sendung Sonntagsfrühstück dabei sind. Heute haben wir diese spannende Frage an Sie. Welche moderne Entwicklung oder welches Gerät macht Ihr Leben leichter? Jadi apa yang membuat
perangkat apa yang membuat hidup Anda menjadi lebih mudah? Wahrscheinlich haben Sie noch keinen Roboter zu Hause, aber vielleicht schon einen Sprachassistenten. Oder Sie sind in ein großer Fan Ihrer Smartwatch. Rufen Sie uns an und erzählen Sie uns davon. Hier ist auch schon der erste Anrufer. Guten Morgen, Herr Wallner. Jadi Herr Wallner mengatakan bahwa di sini ich habe gerade eine neue Tür bekommen. Die kann man mit Fingerprint, also mit dem Fingerabdruck öffnen. Ich finde das super. Früher habe ich doch manchmal meinen Schlüssel vergessen und das ist jetzt kein Problem mehr. Yang pertama tadi ya di sini ya Herr Wallner ya sagte Türöffner mit Fingerabdruck ya was kann man damit machen ohne Schlüssel Tür öffnen tanpa kunci lagi membuka pintu. Warum finden die Personen das gut? Jadi dia bilang ja der Schlüssel ist sozusagen immer dabei ya so benutzt keine mehr Schlüssel ya. Genau, immer dabei, aber ich muss nichts tragen. Das ist auch super, wenn ich joggen gehe. Ich habe keine Tasche dabei und keinen Schlüssel, der mich stört. Ya, jadi dia tidak terganggu lagi harus ada kunci ya seperti itu. Karena apa? Karena hanya dengan tangan saja ya seperti itu ya. Good ya di sini. Tour of not mit Fingerabdruck, Schlüssel vergessen ist kein Problem ya. Lalu, man muss keine Tasche mitnehmen oder nichts tragen. Ya, di sini warum finden die Personen das gut? Er findet man muss keine Tasche mitnehmen. Ya, orang nggak mesti bawa-bawa tas ya. Oder nichts tragen ya. Beda ya. Good ya, weiter kita lihat di teksnya lagi tadi ya, kedua adalah und wie ist es in der Arbeit? Gibt es da auch etwas Neues? Dan bagaimana dengan di pekerjaan? Apakah ada sesuatu yang baru? Einen tollen neuen Computer vielleicht? Apakah ada sebuah komputer baru yang tol, yang keren? Naja, einen Laptop hat ja heute jeder, das ist nichts Besonderes. Ya, jadi laptop, komputer tuh selalu berganti ya, seperti kita ketahui juga ya, itu udah nggak khusus lagi, tidak spesial lagi. Aber meine Firma hat vor einem Jahr für alle Mitarbeiter Sitztische gekauft. Tetapi kantor saya itu telah 1 tahun ini telah membeli Sitztische, ya. Am Anfang habe ich gedacht, so ein Unsinn. Pertama kali saya mikirnya, waduh ini apaan nih gitu ya. Und jetzt möchte ich auf keinen Fall darauf verzichten. Ich sehe oft, wenn ich arbeite, manchmal nur für eine Viertelstunde, aber ich bin abends nicht mehr so müde und habe auch keine Rückenschmerzen mehr. Jadi sekarang saya tidak bisa lagi menghindar dan juga saya bisa lebih sering berdiri bila saya bekerja. Kadang-kadang hanya 1/4 jam, tetapi saya malamnya tidak merasa lelah lagi dengan sakit punggung ya, karena kalau duduk kan kita akan membungkuk seperti itu wilayah, tapi dengan berdiri kita bisa lebih tegak ya, begitu ya. Vielen Dank, Herr Wallner. Da ist auch schon die nächste Anruferin ya. Jadi itu tentang si Herr Wallner juga, yakni dia mengatakan tentang Sitztische ya, Tische ya. Das ist über pakai warna merah saja. Steh, Sitztische ya. Lalu di sini dia bilang was kann man damit machen ya. Man kann beim Arbeiten
stehen und abends nicht so müde. Ja, wie das, ja? Und hat weniger Rückenschmerzen. Jadi akan lebih tidak sakit lagi, akan berkurang sakit punggungnya ya, seperti itu. Good ya, interessant ya. Lalu kemudian warum finden die Personen das gut ya? Ini karena weniger Rücken ya. Ini weniger Rückennya, Rückenschmerzennya kayaknya di kanannya kita pindahkan. Kita potong ya di sini ya, dia menjadi di sini. Dikatakan bahwa itu menjadi sebuah hal yang bagus karena hat weniger Rückenschmerzen ya, man hat ya, kita menggunakan kalimat penuh saja di sini ya, man hat weniger Rückenschmerzen. Good ya, Vidas ya. Weiter yang berikutnya penelpon kedua itu mengatakan tentang Erzählen Sie doch mal kurz, wann nutzen Sie denn das Fahrrad? Nah, ini tentang, also hier ist Carmen Esposito ya. Dia adalah Carmen Esposito. Dia mengatakan apa di sini? Also, wir haben uns gerade zusammen mit Freunden ein Lastenfahrrad gekauft. Saya bersama teman-teman telah membeli sebuah sepeda dengan boncengan gitu ya, Lastenfahrrad. Da ist keine moderne Technik dabei, aber für den Alltag ist das eine echte Hilfe ya. Jadi itu adalah yang berikutnya dari Carmen Esposito adalah Lastenfahrrad ya. Good ya. Was sagte sie mehr? Apalagi yang dia katakan ya. Kemudian erzählen Sie doch mal kurz, wann nutzen Sie denn das Fahrrad? Also zum Beispiel zum Einkaufen. Jadi contohnya pada saat berbelanja. Man hat wirklich viel Platz für den Einkauf und braucht das Auto nicht. Jadi orang bisa banyak tempat muatan untuk belanjaannya dan tidak membutuhkan lagi mobil. Es ist natürlich viel billiger als ein Auto und für die Umwelt und die Gesundheit gut. Was will man mehr? Ya, jadi itu tentu saja lebih murah daripada mobil dan untuk lingkungan, untuk kesehatan juga bagus. Apalagi yang lebih dari itu gitu ya maksudnya ya. Das klingt gut. Vielleicht probiere ich das auch mal aus. Gibt es noch etwas aus Ihrem Alltag, das Sie praktisch finden? Ya, itu terdengar bagus. Mungkin saya bisa nanti suatu waktu mencobanya juga dan apakah juga itu praktis di keseharian Anda? Ya, das ist unser Sprach. Ini yang berikutnya lagi ya. Good ya. Jadi di sini kalau begitu was kann man damit machen? Apa yang bisa orang lakukan dengan itu tadi ya? Jadi di sini bisa Platz für den Einkauf ya. Is billiger ya, billiger als Auto, was noch? Und gut für Umwelt ya, für Umwelt und Gesundheit ya. Lalu warum finden die Personen das gut? Mengapa orang berpikir bahwa itu bagus? Ya. Mengapa kira-kira? Ya, kita bisa ambil dari sini juga ya, karena itu billiger ya. Das ist billiger. Ja, und gut für Umwelt ya, dan itu und Gesundheit ya. Jadi itu murah dan juga bagus untuk lingkungan dan juga kesehatan ya. Good ya. Weiter kita lihat tadi teksnya adalah so ya.
Ya, das ist unser Sprachassistent. Ya, selanjutnya adalah Sprachassistent ya. Ich weiß schon, manche mögen das nicht, aber ich finde ihn praktisch. Saya sudah tahu kebanyakan orang-orang nggak mau ini, tetapi saya pikir dia itu praktis. Maksudnya Sprachassistent ini ya. Saya berbicara dengan gampang dan das Ding mach dan pekerjaan itu dilakukan. Was ich will, apa yang saya inginkan. Es spielt meine Musik, es kann mir was erzählen, dia bisa menceritakan kepadaku, man kann sie fast mit ihm unterhalten. Orang bisa juga ngobrol dengannya, dengan si Sprachassistent ini. Also, mir macht das Spaß. Dan itu membuat saya senang ya, seperti itu ya. Good ya. Jadi di sini adalah selanjutnya Sprachassistent ya. Apa yang bisa dilakukan oleh si Sprachassistent ini di sini, yakni bahwasanya spielt musik ya di sini ya, spielt musik, was no, redet ya, redet und macht Spaß ya, dan juga membuat senang ya, Widas ya. Kemudian untuk warum finden die Personen das gut, mengapa orang berpikir bahwa itu bagus tadi dikatakan ya, das ist praktis ya. Es ist praktisch. Gut ya. Lalu selanjutnya, vielen Dank. Und wir nehmen noch einen Anrufer von dem nächsten Lied dran. Guten Morgen. Was für ein modernes Gerät finden Sie toll? Also, ich bin ja eher ein Technikfan und finde meine neuen Kopfhörer super. Nah, ini ternyata adalah Kopfhörer ya. Jadi headphone yang near kabel ya, seperti itu ya. Also ich bin ja eher ein Technikfan und finde meine neuen Kopfhörer super. Jadi saya adalah pencinta teknologi yang terbaru dan saya juga menemukan bahwa headphone saya itu adalah super. Die sind mit Bluetooth und haben eine tolle Qualität. Dia itu bisa dengan Bluetooth dan juga kualitasnya itu bagus, keren ya. Musik hören macht das da einfach noch mehr Spaß, keine blöden Kabel mehr ya. Jadi kita bisa mendengarkan musik tanpa kabel yang yang menyebalkan gitu ya. Man kann auch super damit tanzen. Orang juga bisa dengan leluasa, dengan super joget-joget, dansa ya, seperti itu ya. Das war echt witzig ya. Was ist denn eine Silent Disco? Das kenne ich gar nicht. Da hört man die Musik nicht über Lautsprecher, sondern alle haben Kopfhörer auf und jeder wählt die Musik selbst aus. Man tanzt also wie in der Disco mit allen zusammen, aber jeder hört seine eigene Musik. Ya, jadi orang itu mendengarkan musik tidak dengan loudspeaker ya, melainkan mereka punya kopfhörer sendiri ya dan juga memilih musiknya sendiri. Lalu juga mantan also wie in der Disco mit allen zusammen. Disco-disco semua bersama-sama, aber jeder hat seine eigene Musik. Tapi masing-masing mendengarkan musiknya sendiri. Jadi misalnya saya masang Kopfhörer di sini, Gianni masang juga lagunya beda-beda. Tapi kita sama-sama joget ya. Ya, witzig. Kemis ya, lucu juga. Kalau semuanya dikeluarkan, wow, suaranya lagunya macam-macam, nano-nano ya, seperti itu ya. Tapi kalau begitu berarti kita berhentinya berbeda-beda dong. Ada yang masih jedat-jedut, ada yang sudah selesai ya. Tergantung lagunya kan panjang lebarnya. Good ya. Interessant. Danke, dass Sie angerufen haben. Jetzt hören wir ein bisschen Musik und danach geht es mit dem nächsten Anrufer ya. Nah ya, jadi dia Kopfhörer tadi ya. Was kann man damit machen? Apa yang bisa orang lakukan dengannya? Tadi di sini bahwa tolle Qualität ya. Di sini ya, order ya tolle Qualität.
Eh, oh, momen ya. Di sini berarti Musik hören mehr Spaß ya. Hmm, Musik hören mehr Spaß. Jadi mendengarkan musiknya itu menjadi lebih menyenangkan ya, begitu ya. Mehr Spaß, was noch di sini tadi? Eh, mit Bluetooth ya, Bluetooth und hat eine tolle Qualität ya. Kualitasnya itu keren ya, bagus ya, seperti itu. Vidas ya. Keine blöden Kabel mehr ya. Keinen blöden kabel mehr. Nggak ada lagi kabel yang menyebalkan ya, Vidas. Good ya, Vidas. Lalu warum finden die Personen? Ini kayaknya yang terakhir ini yang kanan ya. Keinen blöden Kabel mehr ya. Genau, ya. Jadi nggak ada pakai kabel-kabelan itu menjadi sebuah hal yang praktis nih. Itu yang bikin orang senang ya. Dan mau dan good ya. Keinen blöden Kabel mehr ya. Good, ya. Man benutzt keinen blöden Kabel mehr. Gut, ja. So, ja, das sind alles über Dinge oder Geräte, die praktisch sind, ja. Wie das, ja. Türöffner mit Fingerabdruck, Sitztische, Lastenfahrrad, Sprachassistent und Kopfhörer, ja. Gut, ja, wie das. Weiter kita lihat di sini, ich lasse alles reparieren. Was ist das? Was bedeutet das? Lassen itu biasanya artinya membiarkan. Atau di sini kita bisa mengatakan menjadi saya membiarkan semuanya direparasi ya, seperti itu ya. Saya membiarkan semuanya direparasi ya. Begitu. Atau membiarkan itu I let somebody to repair my things ya. Mereparasi barang-barang saya, order. Ya, seperti itu ya. Meine Geräte ya. 3a lesen Sie den Artikel zu wem passen die Aussagen. Jadi kita akan baca di sini kepada siapakah cocok perkataan ini ya. Notieren Sie die Namen ya. Reparieren oder neue kaufen. Mereparasi atau membeli yang baru ya, seperti itu. Ständig kommen neue Produkte auf den Markt. Terus-menerus itu akan datang produk dari kepada masyarakat, kepada pasar ya. Und ständig geht irgendwas kaputt dan akan juga terus itu menjadi rusak. Mal die Waschmaschine, mungkin mesin cuci, mal das Handy, mungkin handphone, mal der Staubsauger, mungkin penghisap debu. Dan statement for der Frage, maka orang akan bertanya, lässt man das kaputte Gerät reparieren oder kauft man gleich ein neues und moderneres Produkt? Apakah orang membiarkan barang-barang yang rusak itu direparasi atau langsung dengan segera membeli yang baru, produk yang modern ya? Kita akan melihat di sini drei Personen, Sakten darüber, membicarakan tentang hal itu. Di sana P34 sagte, also wenn bei uns zu Hause etwas kaputt geht, repariere ich es immer selbst. Also, bila di rumah itu ada yang menjadi rusak, saya mereparasinya selalu sendiri.
Heute findet man im Internet zu jedem Problem ein Video mit einer Anleitung, wie man etwas repariert. Sekarang ini orang bisa melihat di internet untuk setiap permasalahannya bagaimana memperbaiki masalah-masalah mereka lewat video dengan Einleitung. Einleitung dengan tutorial. So kann man kleine Reparaturen selbst machen. Maka orang bisa melakukan reparasi kecil sendiri. Eine Reparatur in der Werkstatt kostet auch immer viel Geld, deshalb versuche ich es lieber selbst und es macht Spaß. Reparasi di sebuah tempat reparasi itu harganya juga selalu lebih mahal dan juga deshalb oleh karena itu saya mencoba untuk memperbaikinya sendiri dan itu membuat saya senang. Ja, wie das? Das sagte Lisana. Weiter Makoto M. 45. Warum sollte jemand mein Handy reparieren, wenn es kaputt ist? Mengapa harus orang itu memperbaiki handphone saya bila itu rusak? Das ist wirklich teuer und lohnt sich nicht. Itu kan benar-benar mahal dan juga tidak worth it. Loan itu worth it, tidak berguna ya. Da schaffe ich mir lieber gleich ein neues Handy an und habe dann sogar noch ein moderneres und technisch besseres Gerät. Oleh karena itu, maka saya shuffle itu saya melaksanakan gitu ya bisa ya di sini ya. Saya lebih senang langsung membeli yang baru dan juga bahkan yang lebih modern dan secara teknologinya lebih baik. Saya berpendapat bahwa itu merupakan itu berlaku untuk semua produk. Di samping itu juga seringkali terjadi banyak diskon-diskon, penawaran-penawaran, begitu ya. Gut, ja, das ist Makoto. Und weiter Carolina K. 27. Es ist normal, dass Geräte kaputt gehen. Itu normal bila barang-barang itu menjadi rusak. Aber man sollte nicht immer sofort ein neues kaufen. Tetapi orang nggak juga seharusnya langsung selalu membeli. Ich lasse kaputte Geräte immer reparieren. Saya membiarkan, lassen membiarkan ya, I let. Saya membiarkan barang-barang yang rusak itu selalu direparasi. Handphone saya contohnya, minggu lalu itu terjatuh dan saya und ich habe es im Handyladen reparieren lassen dan saya sudah menaruhnya di tempat reparasi handphone. Die Reparatur hat bloß 80 Euro gekostet. Ein neues Handy ist viel teurer und für die Umwelt ist es auch besser. Ya, jadi dia membiarkan menaruh dalam di tempat reparasi handphone ya, dan reparasinya itu berharga hanya 80 euro. Ponsel baru jauh lebih mahal ya dan jauh lebih ramah lingkungan, kata si Caroline ya, Vidas ya. Gut, ja, wie das, was die Personen, diese drei Personen sagen über reparieren oder neue kaufen. Jetzt wollen wir antworten, ja, die Fragen, ja. Eins hier, ja. Umum-umum kauf immer ein neues und besseres Gerät, ja. Wer sagte das? Ya, genau ya, Makoto. Makoto selalu langsung beli barang yang baru dan juga yang lebih bagus ya. Zwei repariert kaputte Geräte selbst. Wer machte das? Ja, genau, ja, Lisana. Ja, Lisana machte das selbst, ja, kaputte Geräte beim Schauen das Video von Internet, ja. Drei lässt kaputte Geräte reparieren. Ja, genau, ja, Caroline, ja. Caroline immer lässt kaputte Geräte reparieren und nicht neue kaufen. Ja, wie das. Gut, ja. So, weiter hier. Lesen Sie den Artikel noch einmal. Ya, tadi kita sudah membaca artikelnya. Welche Gründe nennen die Personen? Markieren Sie die Gründe und sprechen Sie im Kurs ya. Jadi apa saja yang mereka katakan tadi ya alasannya. Alasannya tadi Lisana mengatakan bahwa ya im Internet findet man
zu jedem Problem eine Einleitung, nicht? Eine Reparatur in der Werkstatt kostet viel Geld, ya. Jadi kalau reparasi itu viel Geld, mahal. Es macht Spaß, ya. Selbst Reparatur, reparieren, ya. Memperbaiki sendiri, ya. Und Makoto sagte, was? Ya, reparieren ist teurer, ya. Und lohnt sich nicht dan tidak juga worth it, ya. Kauft sie lieber ein moderneres und technisch besseres neues Gerät, ja. Es gibt Sonderangebote, ja, für neue Geräte, ja. Und was sagte Caroline? Caroline sagte, ein neues Handy ist teurer als die Reparatur, dibandingkan reparasi. Reparieren ist besser für die Umwelt, ja. Gut, ja, das sind die Gründe von diese drei Personen, ja. Weiter sehen Sie die Bilder an und ordnen sie den Sätzen in der Regel. Nah, regelnya ini artinya di sini apa peraturannya atau rumusnya untuk lassen plus infinitif, ya. Jadi kita menggunakan lassen, ich lasse das Handy reparieren, ya. Jadi ini seperti modal verb, ya, kalau begitu, ya. Modal verben, ya. Seperti, ya, ini bukan modal verben, ya. Tapi seperti itu, ya. Contohnya adalah sie lässt ihr Handy reparieren. Dia membiarkan handphonenya direparasi, ya. Lalu kalau yang A, sie repariert ihr Handy. Dia mereparasi handphonenya. Jadi dia mereparasi sendiri, ya. Yang kedua, dia membiarkan handphonenya direparasi. Kalau yang nomor 3, sie hat ihre Handy reparieren lassen. Dia telah membiarkan handphonenya direparasi, ya. Jadi ini telah terjadi. Kalau ini terjadi, dia biarkan direparasi. Kalau ini dia yang mereparasi. Nah, kita lihat ke kiri. Yang cocok untuk 1, 2, 3 ini yang manakah? Yang pertama, si repariert ihr Handy. Dia mereparasi handphonenya. Mereparasi sendiri. Ya, dari gambar ini. Ya, betul, ya. Ini yang C, ya. Dia mereparasi sendiri handphonenya, ya. Lalu kalau misalnya si las ihr Handy reparieren, cocok untuk gambar yang ya genau, ya, yang A, ya, karena di sini dia sedang ada di tempatnya penjual bukan penjual handphone, werkstatt Handy werkstatt, ya, beda, ya. Lalu zihat ihr Handy reparieren lassen, dia telah, ya, ini telah dia pegang, ya, jadi dia telah selesai direparasi handphonenya, ya. Seperti itu, ya. Jadi B, ya. Gut, ya. Was machen Sie, wenn etwas kaputt ist? Warum erzählen Sie? Ya. Ya. Apa kira-kira? Ya. Für mich, ya, manchmal repariere ich selbst, ya. Nie für Handy. Ich weiß nicht über Handy, ya. Aber was, ya? Apa yang saya reparasi, ya? Kira-kira, ya. Mereparasi sendiri. Kadang-kadang enggak, ya. Saya lebih memilih ilase di Geräte reparieren. Ya, Virzi. Dan untuk Anda semua, Aji, Giani, Tasya, und Cucu, was machen Sie, wenn etwas kaputt ist? Ya, sagen Sie bitte, ya. Was machen Sie selbst? Apa yang Anda lakukan sendiri? Was lassen Sie machen? Gehen Sie durch den Kursraum, Fragen und Antworten. Nah, ini kita bisa saling mempertanyakan di sini, ya. Yang E ini, misalnya das Fahrrad reparieren. Kita akan mencoba menanyakan di sini. Lässt du dein Rad reparieren? Fahrrad di sini, ya. Nein, ich mache das selbst. Lässt du neue Programme installieren? Nein, ich mache das selbst. Lässt du deine Wohnung putzen? Nein, ich mache das selbst. Lässt du den Mantel reinigen? Nein, ich mache das selbst. Ja. Lässt du dein Auto waschen? Und so weiter, ya. Jadi ini tinggal diganti-ganti ke sini seperti contoh di sini. Lalu bisa dijawab nein atau ya, ya.
Good ya. Sekarang kita akan coba ke ich möchte das umtauschen. Saya ingin di sini menukar. Saya ingin menukar ya. Barangnya kemungkinan tidak cocok atau ternyata rusak, kita akan menukarnya. Good ya. Wir hier, was ist das? Apakah itu? Ordnen Sie zu ya. Yang pertama di sini ada di power bank ya. Power bank ini pascu ya C ya, power bank here ya. Und der Lautsprecher pascu B genau ya. Der Kopfhörer ya, hier E. Und der USB-Stick A ya, pascu A, Bild A. Das Ladekabel pascu D ya, genau. Weiter hören wir die Umfrage. Was passt zusammen? Ordnen Sie zu. Kita akan mendengarkan audio di sini. Apakah mana yang cocok dengan yang diucapkan di audio ini ya? Bitte hören wir zusammen. Gut ya, bitte. Samstagvormittag in der Stadt. Es ist wie immer sehr voll. Was machen all die Menschen hier? Wir haben mal nachgefragt. Ja, ich bin viel unterwegs und ständig ist der Akku von meinem Handy leer. Das ist blöd, weil mich dann Freunde und Familie nicht erreichen können und ich auch nicht telefonieren kann. Deswegen bin ich jetzt schnell in die Stadt gefahren. Ich brauche unbedingt eine Powerbank, dann kann ich mein Handy immer aufladen. Hier in dem Laden gibt es sicher welche. Also, diesen Kopfhörer habe ich jetzt seit 2 Jahren, aber er geht nicht mehr richtig. Manchmal ist die Musik ganz leise und manchmal höre ich gar nichts. Jetzt bin ich gerade auf dem Weg zu dem Laden, wo ich den Kopfhörer gekauft habe. Ich hoffe, die können den dort reparieren, denn ich möchte eigentlich keinen neuen kaufen. Ich muss dringend etwas umtauschen. Darum bin ich in die Stadt gefahren. Diesen Lautsprecher habe ich gestern gekauft, aber er funktioniert nicht. Wie kann denn ein neuer Lautsprecher gleich kaputt sein? Naja, der Umtausch ist ja sicher kein Problem. Also, mein Handy ist schon ziemlich alt, aber es funktioniert noch gut. Ich will auch nicht ständig neue Dinge kaufen. Aber jetzt ist das Ladekabel kaputt. Ich kann mein Handy nicht mehr richtig laden, sodass ich ein neues kaufen muss. Mal sehen, was sie im Laden so da haben. Ach, ich brauche einen neuen USB-Stick. Ich finde meinen einfach nicht mehr. Ich weiß zwar nicht, wie es passiert ist, aber ich habe ihn wohl irgendwo verloren und muss jetzt schnell einen neuen kaufen. Und wenn ich schon hier im Zentrum bin, erledige ich auch gleich noch ein paar andere Dinge. Ya, good ya. Itu ya, sebentar. Moment. Ya, saya akan bagi skripnya, moment. Ya. Gut ya, saya sudah bagikan ya. So ya, das sind alles ya über das Problem ya, oder die Probleme und was wollen Sie machen? Kita tadi telah mendengarkannya. Nomor 1 hier, tarik handiaku is off leer ya. Tarik handi aku is off leer. Jadi handphone Aki itu baterainya tarik itu handphonenya sering kosong ya, seperti itu ya. Was mochte machen, kita lihat di sini adalah ya, oleh karena itu dia mau ngapain?
Ya, darum will eine Powerbank kaufen ya. Oleh karena itu dia ingin membeli powerbank ya, Widas ya. Zwei Marlas Kopfhörer funktioniert nicht. Kopfhörernya Marla itu tidak berfungsi. Was mach sie? Apa yang ingin dia lakukan? Ya, deswegen will sie ihn reparieren ya. Oleh karena itu dia ingin mereparasinya. Max Lautsprecher geht nicht. Loudspeakernya Max itu tidak bisa berfungsi. Get nih bisa juga tidak berfungsi di sini, maka dia daher will in umtauschen, maka dia ingin menukarnya ya seperti itu. Fabius Ladekabel is so alt. Kabel dari si Fabio itu sudah sangat tua. Das es nicht mehr richtig funktioniert. Bahwa dia tidak berfungsi lagi dengan benar ya. 5. Elena hat ihren Stick verloren. Elena telah kehilangan USB sticknya ya. Lalu kemudian sodass sie einen neuen besorgen muss. Maka dia harus membeli yang baru ya. D ya, Widas. Good ya, kita telah lihat tadi di sini, ini adalah kalimat yang pertamanya, atau bisa kita katakan Hauptsatznya atau kalimat utama. Mengapa dibilang kalimat utama? Biasanya dia karena susunannya adalah seperti biasa, SPO, seperti itu ya, SPO. Atau predikatnya di in der Position 2 ya. Tarik sandi aku is ya, di sini is. Malas Kopfhörer funktioniert. Nih, funksioniernya ya. Max Lautsprecher geht nicht ya. Fabius Ladekabel ist so alt. Elena hat ihren Stick verloren ya. Nah, dia bisa digabungkan dengan anak kalimat. Biasanya teman-teman ingat ya, bahwa anak kalimat kata kerjanya ada di belakang ya, seperti ini. Funktioniert, umtauschen, kebanyakan di belakang ya. Kaufen, Entschuldigung, ini enggak ya. Daher ini di sini nomor 2 juga ya. Lalu ini nomor 2 juga. Sodass ini di belakang am Ende. Ini nomor 2 ya. Ya, tergantung dengan kata hubungnya ya, teman-teman sudah pernah saya bagikan kata hubungnya ya, konjungsionnya. Kalau das dia di belakang, daher itu setelah dahernya ada will. Di sini darum langsung juga predikat. Sodass itu am Ende kata kerja conjugierte verbnya. Deswegen setelah konjungsionnya langsung will ya. Seperti itu ya. Good ya, ini kurang lebihnya mengenai adanya sebuah kalimat yang disatukan seperti biasa ya, yakni Hauptsatz plus Nebensatz ya, anak kalimat, induk kalimat dan anak kalimat. Lalu kita lihat di sini gramatiknya bahwa Hauptsatz oder Nebensatz lesen Sie die Sätze in der Regel und ergänzen Sie. Di sini ada Folgen ausdrucken ya, akibatnya ya. Nah, Hauptsatz itu selalu dia adalah berdiri sendiri ya. Jadi contohnya tarik is viel unterwegs. Nah, di sini deshalb, deswegen, darum itu adalah anak kalimatnya ya, seperti itu ya. Good ya, di sini Hauptsatz. Lalu kemudian tarik is viel unterwegs. Hauptsatz. Lalu darum braucht eine Powerbank ya, di sini Nebensatz ya. Nebensatz. Hauptsatznya online gibt es keine Beratung. Sodass di sini Hauptsatz dan Nebensatz ya, tetap ya,
Gut ya. Kalau kita lihat di sini, Hauptsatz online gibt es keine Beratung, so dass. Oleh karena itu, bahwa, ya itu semua tambahan-tambahan untuk membentuk kalimat itu menjadi lebih komplit ya, seperti itu. Tapi Hauptsatz dia tanpa komplit, dia tanpa harus dikomplit-komplitin sebenarnya dia sudah genug ya, makanya dia Hauptsatz induk kalimat. Tarik banyak, pergi keluar. Udah titik aja begitu, dia bisa berdiri sendiri. Tapi kalau oleh karena itu dia membutuhkan power bank. Dia nggak bisa berdiri sendiri kan. Oleh karena itu dia membutuhkan power bank. Ya walaupun dia nanti letaknya di depan si Nebensatz ini, pasti dia harus ada koma ya. Darum braucht eine power bank. Darum braucht tarik eine power bank. Is viel unterwegs ya, seperti itu. Ya, begitu kurang lebih perbedaannya ya. Nah, deswegen, darum, daher, ini kurang lebih mirip-mirip artinya. Deshalb oleh karena itu, deswegen karenanya, darum oleh karena itu, daher sehingga ya, semuanya itu bisa digunakan untuk menambah menjadi Nebensatz dalam sebuah kalimat ya. Susunannya tinggal kita posisikan, yakni kalau daher langsung conjugierte verb, darum juga langsung conjugierte verb, so dass itu sama dengan das, dia am Ende. Deswegen juga adalah sama dengan darum, so dass, deswegen, setelah si konjungsion itu langsung verbnya. Good ya, Widas ya. Kita coba di sini ya. Arbeiten Sie zu zweit und ergänzen Sie die Sätze abwechselnd ya. Kita bisa menggunakan di sini seperti yang di atas ya. Arbeiten Sie, ich brauche ein neues Handy. Deswegen, apa kira-kira? Saya membutuhkan sebuah handphone. Oleh karena itu, saya membeli handphone baru ya. Nomor 1. Deswegen tadi diikuti langsung kata kerja. Deswegen kaufe ich das ein neues ya, kita bilang itu saja, ein neues Handy ya. Oleh karena itu saya membeli handphone yang baru. Ich brauche saya membeli handphone yang baru. Saya membutuhkan handphone yang baru. Oleh karena itu, saya membeli handphone yang baru. Bisa ya? Saya membutuhkan handphone yang baru. Oleh karena itu, saya membeli. Saya membutuhkan lampu. Oleh karena itu, saya membeli lampu. Bisa ya? Seperti itu ya. Good ya. Atau deswegen gehe ich zur Supermarkt. Ya. Seperti itu bisa juga. Ya. Good ya. Zwei, mein Computer ist kaputt. Darum, komputer saya rusak. Oleh karena itu, nah, darum itu diikuti tadi langsung juga kata kerjanya. Seperti yang di C itu di atas ya. Darum will eine Powerbank kaufen ya. Maka di sini, mein Computer ist kaputt. Darum, apa kira-kira? Nah, ini akan menjadi Hausaufgabe ya. Teman-teman buatlah ini dan kirimkan kepada saya ya. Seperti itu, ini untuk besok hari Sabtu ya. Weiter kita akan nah so ya, good. Weiter kita akan membahas lagi ya. Hören Sie das Gespräch zwischen Max und Verkäuferin. Was möchte Max? Kita akan mendengarkan di sini percakapan antara Max dan penjualnya, apa yang ingin dibeli oleh Max. Kita dengarkan bersama-sama. Guten Tag. Guten Tag. Kann ich Ihnen helfen? Ja, dieser Lautsprecher hier ist kaputt. Aber ich habe ihn erst gestern gekauft. Kann ich ihn bitte mal sehen? Ja klar, hier, bitte.
Haben Sie ihn denn auch geladen? Natürlich, das habe ich gleich als erstes gemacht. Aber er funktioniert einfach nicht. Ich weiß nicht, ob man ihn reparieren kann. Ich möchte den Lautsprecher auf jeden Fall umtauschen. Haben Sie den Kassenzettel noch? Ja, Moment. Hier ist er. Möchten Sie denn ein neues Gerät oder das Geld zurück? Also, ich möchte das Geld zurück. Ich glaube, ich kaufe lieber ein ganz anderes Modell. Aber da muss ich mich erst noch mal informieren. In Ordnung. Dann nehme ich jetzt das Gerät und hier ist Ihr Geld. Vielen Dank. Gerne. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Ya, good ya. Itu ya yang tadi percakapan dari si Max und die Verkäuferin ya, seperti itu. Weiter, kita lihat di sini ya. Jadinya, was möchte Max ya? Apa yang dia tadi ingin katakan di situ? Coba kita lihat percakapannya. Guten Tag. Kann ich Ihnen helfen? Saya bisa menolong Anda apa? Ya, dieser Lautsprecher ist kaputt. Hier ist kaputt. Jadi, loudspeakernya di sini rusak. Aber ich habe ihn erst gestern gekauft. Tetapi saya baru membelinya kemarin di sini. Kann ich ihn bitte mal sehen? Saya bisa melihatnya? Ya, klar. Ya, tentu saja. Hier bitte, ini. Haben Sie ihn denn auch geladen? Apakah Anda juga sudah eingeladen? Nah, maksudnya di sini sudah membukanya gitu ya. Natürlich, das habe ich gleich als erstes gemacht. Aber es funktioniert. Maksudnya menstarter gitu ya. Aber er funktioniert einfach nicht. Tapi itu tentu saja tidak berfungsi. Ich weiß nicht, ob man ihn reparieren kann. Saya nggak tahu apakah bisa diperbaiki. Ich möchte den Lautsprecher auf jeden Fall umtauschen. Saya mau menukarnya deh, gitu ya. Haben Sie den Kassenzettel noch? Apakah Anda masih punya nota pembeliannya? Ya, Moment. Hier ist er. Ya, ini dia. Möchten Sie denn ein neues Gerät oder das Geld zurück? Apakah Anda mau mendapatkan perangkat yang baru atau mendapatkan uang kembali, artinya kembali uang gitu ya. Also, ich möchte das Geld zurück. Ich glaube, ich kaufe lieber ein ganz anderes Modell, aber da muss ich mich erst nochmal informieren. Saya ingin uangnya saja kembali. Saya berpikir bahwa saya ingin membeli model yang lain, tetapi juga saya harus masih menginformasikan, terinformasi dengan maksudnya mencari informasi mengenai barang-barang itu ya. In Ordnung, baiklah. Dan nehme ich jetzt das Gerät und hier ist Ihr Geld. Saya menerima barangnya dan ini adalah uangnya. Vielen Dank, gerne. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Good ya, jadi was möchte Max? Ya, good ya. Er möchte einen Lautsprecher umtauschen ya oder zurückgeben. Dia ingin menukar atau mengembalikan. Mengembalikannya akhirnya mengembalikan uang ya, seperti itu ya. Hören Sie das Gespräch noch einmal. Welche Sätze hören Sie? Apa yang tadi Anda telah dengarkan di situ ya? Jadi di situ ada tadi funktioniert nicht ya, tadi ada di situ ya. Good ya. Lalu is kaputt tadi ada juga ya. Kemudian juga ada ich möchte umtauschen ya. Ich möchte umtauschen tadi. Was noch? Kann Ihnen helfen ya, tadi ada juga untuk Verkäuferinnya. Lalu kemudian bitte mal sehen, kann ich bitte mal sehen ya. Kann ich bitte mal sehen, haben Sie kontrolliert, geladen tadi ya. Sudah dikontrol, sudah dicoba gitu ya. Haben Sie den Kassenzettel noch tadi ya juga ya, untuk nota pembeliannya apakah masih ada? Möchten Sie ein neues Gerät oder das Geld zurück ya? Ya, seperti itu ya. Nah, selebihnya ini adalah bisa Anda gunakan dalam percakapan sehari-hari bila Anda ingin menukar barang, oder ya, reklamieren, umtauschen, ya, seperti itu ya. Atau juga mengembalikan berupa uang ya. Good ya, wie das ya.
Di sini ada di roll ya. Let's the Woche Powerbank gekauft, let ni kabel oke, 1000 neue Powerbank. Nah, ini Anda pelajari di rumah besok atau lusa Montag ya, praktieren wir ya, praksieren wir im Kelas ya. Kita akan melakukan praktek praksis machen im Kelas ya. Good ya, Vedas ya sepertinya ya. Lalu kemudian ini smart wonen nanti akan kita pelajari juga. Seperti itu ya. Good ya, kurang lebihnya seperti itu. Ya. Wenn Sie Fragen haben, ya, fragen Sie bitte zu mir direkt ya, beim WA ya. Tapi sebelumnya nanti teman-teman ingat untuk melakukan Hausaufgabe ini, machen Sie Sätze mit darum, das, daher, so das, oder deswegen, sesuai ininya ya. Tadi yang sudah disematkan di kalimat nomor 1, 2, 3 bis 6 here ya. Dan kumpulkan secara langsung kepada saya. Good ya, Wismar Klasse. So, good ya. So, bis morgen ya. Auf Wiedersehen. Tschüss.